Governu asina akordu ho empreza hodi dezenvolve kedas Bayu-Undan mai Timor-Leste. Iha segunda ne'e, governu asina akordu ho empreza internasionál ida husi nasaun Suísa atu halo dezeñu ba kedas Bayu-Undan mai Timor-Leste. Iha akordu ne'e mós empreza husi Suísa ne'e sei servisu hamutuk ho empreza estatál Timor Gap hodi dezenvolve kedas Bayu-Undan mai Timor-Leste. Hafoin asina akordu, Ministru Petróleu no Rekursus Minerais hateten, maske produsaun kampu Bayu-Undan hahú menus ona, maibé sei halo kombinasaun ho kampu balu ne'ebé besik Bayu-Undan, nune'e bele dada mai Timor-Leste. Governante ne'e mós esplika, dezenvolve kedas Bayu-Undan mai Timor-Leste iha vantajen lubuk ida, tanba hahú dezenvolve Kosta Súl hodi hein kedas Greater Sunrise. Neste momentu, ita haree ba pipeline ida husi, ami bolu dehan pipeline highway husi Tasi Timor, besik-besik iha ba iha kampu Bayu-Undan nian mai iha Natarbora. Maibé, ninia objetivu prinsipál mak ida-ne'e, maibé iha futuru, depois de negosiasoens sira agora daudaun hamutuk ho Austrália, ho Woodside sira, maka lori ita ba to'o karik ita presiza espande scope ka envolvimentu StreamTech pipeline Timor-Leste nian, ne'ebé maka Timor Gap iha laran ne'e, ba mós envolve iha dada kedas husi Greater Sunrise nian, ita sei espande to'o iha ne'ebá. Maibé neste momentu, ita fokus hela ba Bayu-Undan nian, tanba imi hatene, ami ko'alia beibeik ona, katak maske Bayu-Undan produsaun tun daudaun ona, nia rezerva seidauk kotu. Entaun, iha posibilidade, se orsida ita taka tiha Bayu-Undan agora, produsaun ida agora ho gás ba Austrália ne'e ita taka tiha, ita sei dezenvolve kedas ida para rezerva sira ikus ida iha hela iha ne'ebá ne'e, ita lori mai norte, em vez de kontinua dudu ba súl ba Austrália. Mas nia di'ak liután, nia volume ne'e sei boot liután, kuandu ita kombina mós ho kampu gás ida naran Chuditch, ke besik-besik hela iha Bayu-Undan. Nune'e iha akordu ne'e mós partisipasaun empreza estatál Timor Gap porsentu 70, no empreza husi Suísa ne'e porsentu 30. Ho buat bolu shareholder agreement, hodi fahe partisipasaun iha empreza ne'e, ida atu harii ne'e, empreza ida bolu StreamTech Pipeline TL Co Lda. Timor Gap nia sósiu 70%, StreamTech nia sósiu 30%. Ida-ne'e maka ohin asina ne'e. Nia objetivu mak ohin Sua Exelénsia dehan ona, empreza ne'e harii para atu hahú ona servisu, halo dezeñu, i depois kuandu hotu hahú ba instalasaun, i depois aban-bainrua halo operasaun i manutensaun. Agora fokus ba pipeline ka kedas ida husi Bayu-Undan mai Natarbora. Depois, kuandu ne'e la'o tiha, ne'e mak ita haree fali sira seluk ne'e. Kedas seluk fali para hodi kontinua ba oin. Ida-ne'e mak iha serteza ona ita la'o ida-ne'e. Antes ne'e mós empreza husi Suísa ne'e envolve iha estudu Greater Sunrise mai Timor-Leste, no empresa refere iha esperiénsia barak kona-ba esplora mina no gás. Durasaun ba dezeñu ne'ebé empreza sira halo sei to'o tinan ida ho balun, to'o tinan rua, no iha prosesu dezeñu ne'e mós envolve timoroan sira. Orsamentu ne'ebé mak governu prevee liuhusi Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais ba dezeñu ne'e tokon rua resin. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.